krosok. Gini mantri gini tuh. Krasak krosok. Awak krasak krosok. Apa orang tuh? Bukan apa? Krasak krosok, ada cekedak tas kresek, mantri. Melengak, Bang Mojili, ngarane Gusti Patih. Oh, inggih. Wah, Ratu Palungguh Gusti Patih. Durus maungu, maungu Palungguh Ratu. Titiang Binokadi parang melang, melang. Patung asma itu ada bunyi. Mita! Ya, tunggal akan ya, tunggal ini kandang pelemadu. Yan tian botang yan rebeli sulung dia. Sang Hyang Dewa Kala. Inggih, inggih. Windu Situ Yadnya. Tuas puncil. Lakayana kebu semang. Iya, tujuan. Lakayana kebu semang. Di mercuci. Inggih, inggih, Palungguh. Apa muja, oyeng. Oh, Kediri Raja. Pinaka kabeh bijang dini di jagat Kediri Raja. Iparayan dina jah tuaking sabulah. Iya gendung rasa lawan sirang celaka dina. Maka ruang trinita nadelen. Ya, sampun siaga. Ayo. Sampun, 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 sampun. Wari sapamijil pun silang kepusuman. Ri kalan titiang keton wénten Palungguh Gusti Patih. Angguk titiang. Yan tiang mun bukit. Inggih. Nah, ya. Wah, itu malu kamu. Ya, ya, ya. Hah? Ya. Boleh. Nggih, nggih, nggih. Kayu, kayu. Yén saturan sirang tompéng. Adi punapi? Bawa wibawa prabawan pun Jero Kuryana Pati. Patut, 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 patut. Ya, buya tumetanian mangkan. Napi ngawinang kadi asapunika? Mapan riwus ri kraman ngon angrang sukian gati di kanang raja busana. Sampun ngerangsukang busana kepatihan. Iya, buya tukang luwir nih. Napi manten punika sané ngawinang? Amin, iya, kaneng gegelung. Ri gegelung. Gegelung pun sira kakelupingan. Gegelung kakelupingan. Iya, petitis muang tageruduk. Daging petitis, ketegepin ban geruduk mungkul. Dewa kini aku dening sarwa mati. Kepayasin ban sarwa sesocan duwé. Oh, tamu ya tu mekabehan. Sami, sami pinaka barang pingit pisan. Winu sara Kresna Dana lan jaga satru dana. Winu sara Kresna Dana jaga satru. Wéh, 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 wéh. Miwah, miwah ya tu kabeh jane luwir nian kunang, kunang sayuda. Kapiah-kapiah ndih kéngkén kunang-kunang ayuda. Iya. Nggih. Do cai kiang. Bagus, hidup, hidup. Iya, pepeten pun sira. Nggih, sampun punika. Bujang Carma yatu mangarana. Kulit dan kulit. Laliti. Iya, bu yatu maka dimitanian makana. Apa ngawinang kéto? Iya, iya, teki kang parimitanian. Panekes yatu gati di kandang dasa indriya. Oh, angin ngeret sajeroning dasa indriya. Lamakane sida yatu matemahan dasa guna. Ah, menadi ane manah dasa guna. Oi, oh, sida tunggal yatu gati di kandang dasa guna. Lamakane sida matemahan Sang Hyang Pawaka yatu tanah lén. Di madan Sang Hyang Pawaka. Yang sang sakwe yang satru yatu maluwenten ing wana. Mula kasejatiane mesem. Bor nganti madan ane ada di awak. Satripu yatu mangaran. Oh, sing madan satripu. Wah, ayo nunane pariata, ayo nunane pariata. Kawan wiang titiang kula sayang ngiring kula kadi. Oh, tamiana, tamiana, tamiana. Oh, turi rumah puak sira tuan. Di perayaan, di wiang, wiang, ya, tuan, tadi sama. Wah. Ayo, nunane pariata. Ya. Ya. Iya, aduh, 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 aduh. Masuk dulu, aduh, masuk dulu, aduh, masuk dulu, aduh. Iya, just power. Udah, power. Roh, pomo, pomo, tuturi, wak, wak, pun, sira, Tuhan. O, A, E. Ya. Ngatiko, ngatiko, ngatiko. Iya, kulun. Laksika pada lungguh. Ayo, sekali. Windu Sida. Ri pangkajan putra kalian pati. Ya. Ri wasagan wirasa lawan cirang ceraka persama. Ya. Ri sampun sida magendu wirasa ngiring antuk titiang parekan sareng. Mapan bina yata ri kanang gati di kandang sinta. Mula lén, mula pakelem jagaté jani, Kir. Saja. Napi mahal? Pilih-pilih kayu kaying kita. Tamiu menggil yata maronten di karang kepatihan kaya mangkin. Yo, mawi jadi tangkil badan di karang kepatihan. Wes, sayuwakti yén ten wénten sané rahat, sané mabuat, nénten titiang sabda ring anggan Ratu. Apa yata menawa kana kang sawija karya, menawa kana yata kang pakiwuh. Oh, ya mirip adone. Pangandikan Ida Sang Prabu pamekas. Sumangdaning sida titiang tangkil ring linggih Gusti. Duaning sapunapi antuk nangkepin kawéntenan wicara ring jagat iki. Yan kadi turah nganutin masa, mangkin sampun pinaka masane kali sengkara, sami panjak Ida nunungasi kabiaksaran. Wariwa sangreng saturan sirang semah. Tadi. Yan, yan luwih kadedel yatu gati di kandang mas aku. Sapunika kawéntenan. Ya. Mabener kaya kayang saturan sirang semah. Aduh. Karta treta dua pala yata mara wonten ing kuwata. Inggih. Wus kasusuping yata dening kali sengara. Nah, né ada gumi né badan kasusuping kali sengara, makawan. Manut ketekang catur yuga sampun. Saking Kerta Yuga, Treta Yuga, Dwapara Yuga, kantos mangkin kabaos kali. Mangkana juga sakuwehing marana, para sama wus tumiba yata mara wonten ing buana. Ida masih ané madan sarwa, ané madan merana, jani ba neked di gumi. Guru karo but juga yata mara wonten ing rak. Buyut ngajak nyama, nyatuang ané sing karuan kesatuan. Betara anggon jalaran, padahal sing ada apa kasujatian. Kaya, kaya ngeri kekanan yata mara wonten ing kadiri raja. Upakara lah. Kaya kayang walatik nikang werta, pinarakaken para cara cori para cara. Manut pangenika atur telik sandi kuwi. Iya. Mangkin sampun niki ring jagat pamekas, ring Kediri sampun kasusup. Lugendo yata marwata ring buana marwata ring Kediri raja. Danan oleh ri pangaristan pun sira wali atu katekening sisianda I Wirada Sungsang. Inggih, kasapunika kawentenane. Mangke yaya deki sirang rakayana patih. Pinaka duta tekak pun sira narasine. Inggih. Lamakane sida. Gelur sida bujung yata marwata ing kempeng mriki. Ane wis mampun sira ki Wirada Sungsang. Ah. Kula sigara pada tangian begitu. Lamakane tan pedawu yata gati di kanang pakeman. Sadinane mangke juga. Iya, iya, teki sirang kebo semah. Wiparayane lo lumujuk ya kepala di tempeng mriki. Ah, jani begalak sing bin milihin dewasa. Sajan. Hah? Cik. Nanging ayo kita nunan ning kuali. Yo, cigeler-geler. Mapan karula karo kawisayan sira Walunatu. Wisayan. Kok tekek ngranang sisian dia bersama. Ade kesaktian badan. Lok sira. Gusti Patih. Memo ping loro yatu nanggur sapisan. Elok bendo, tegal cepok. Yan tian wus prapta ning ancak-ancaking tepeng ring. Nah, dini suba deket, dini diancak-ancak tepeng ring. Ring di menawa umuan pun sira Wirata Sungsang. Mirip cen, ini umah ya. Ane cen, ini tongos. Oh. Wali wus katun wis matun sira Wirata Sungsang. Dah. Yan tian karula karo yatu kang wis made. Ya saja mula serem umah ini. Soak luwih dia wis made merga raja yatu di kekanan dia. Kene cara umah ya isina. Ya. Ya. Wirata Sungsang boleh. Wirata Sungsang. Wirata Sungsang. Yan tian dudu ya tukang lumaksanatu. Weh, saja pocong, saja sekolah. Leh. Dan surut-surut kita nerang-nerang jagat. Ya, meristu wang tanpa dosa begitu. Surut, ngai benyang gumi matiang lantas sing ngelah pelih sing. Mangke ya iya, niki taring pangap ya tebar dari kadi raja. Pangap mangke ya tebar dari wis mantep. Nih. Abeng wijang Kediri raja ni jani arepe. Iya, nyi wisanyan sira Narasineng ya temen wonten ing Kediri raja. Nang penuwun del bawati Sang Prabu. Sadurung sida yaya dene sira Rakryan Patih, wana pala tukang mastakan. Yen sing mula ngidang pegat baong. Nadan mawalin yaya teki sirang ki parus. Sing jeken mulih. Adanan ning ulun angemasaken pejah ya temen wonten. Nganti ana mati dini daripada mulih lah. Ora ana sungso. Iya, iya, anggep jiwa sama.